abantu baminto abamuturigeretie ritwe ria rero iyi ne channel yito yenseka yo mugusiyi nimanyete nga abange baino mwabeire muguririe ibindi byaito naenda abandi mbaro byagokirie nabono ase ibindi twatwarire tatoiga guchimaega igo twabaretera marieta y'ikigusine kibiri cyabo tukanyora feedback yengiya abantu baitu bagateba nga twari kuragenderera turakwana amarieta ao n'ekimiri gichaye n'eringana ligiya ligotokonya ntwe nonya n'abana baitu bamanya ingana limo gusabire aseigo itagetembaretere marieta makeiga n'erieta ntagete tochake naryo n'erieta bugomba igo rikuru ase erieta obugomba n'obugomba nekero okonyora omusubati akonywa omenya emyaka emenge ase emyaka yonsi yakoba bwoye takonyora omwana oyu n'omugomba korende ngoika yarenge kwanyora ase eng'encho y'oborwaire ase ing'ana rinde omusubati onywomwa obabwoye amatuko atari make ataranyora omwana emyaka 10 yaera emyaka 20 abantu bachaka gokuming'a nkieke kiabete mpaka abande kero kende bakaga ng'a oyo n'omugomba ochaka kubakirwa obogomba kani n'oborwaire bwarenge bono omoeri oye ekero riogo rigocha gotoka gose kagwenire omusubati buna oyio nabagocha oimokia oborito onyora omwana ase eng'encho abanto konya bamobakeire ng'a oyo obeire omogomba omwana oyo otoka bamoroka bogomba yaba iga egocha kobeka enyori ng'a omwana oyo igachete gotokera bogotu ng'ina kara abeire amatuko atari konyora omwana yagera omwana oyio gocha korokwa bogomba igo buna nabaretere erieta eri igo ntagete kobaretera nda amarieta ande agocherera aria arenge korugwa omwana akonyora kobwatekana ne condition ye family gose yabaibori engaki omwana oyo arenge koiborwa buna bone condition iyo naba ya temporary barrenness abantu mbere bakorokwa ase egusi yaito bakorokwa maiteka omwana orenge gotoka ekero korwa bunyuma ina atwarire obokong'u aimogetie oborito korende yare goika gwamachiko agokana abang'ina barigigwa abang'ina baria abanene bareta mariogo omusubati oyo oegwa buna konywa oborito bwamachiko agokana oegwa eriogo bwagororoka omoeri oye bwacha kogororoka kegima omwana ocha gotoka abang'ina kobagocha bakomotumia bateba ng'a oyo maiteka oborito ngocha goiteka bwarenge korende nyasaye agancha erinde omong'ina oyo bono ogonkirie ore buya omwana oyio orokomaiteka naende ring'ana rinde ndire riarenga ororo omwana are koiborwa orokwa mogoi ere iga are korokwa ekiagera rituko riria ng'ina arenge gochikogonkia iga atwara obokong'u omwana oira chinsa chinyinge abantu bacha iga abang'ina bacha batagete komokonya korende ase eng'encho yogotebana koria yaika nonya ng'ina orosa ogoya bono gagocha gotoka kobakona komotumia engaki yogocha komwasumoria bakona goteba ng'a mogoi agoyeti ng'ina nabo yarenge igo
omonto bakorokwa mabare riari gocha iga riria kare abagusii barenge abanyagitari bare kobara mono buna omotwe kware konyora omonto otuomere erinde bwateka omotwe erinde barangeria omobari omonto gocha komobara gocha omobara kwanyora omonto oyio ogwenire abagusii na abang'aini barenge mono ase okobara omotwe nabo basikire sana ase engencho eyio. Bono nabo yare gotoka omwana kagochi koiborwa ise gose ise moke gose omonto bwa efamily okoreirwe okobara obarirwe bono iga agendete kogwena omwana oyo gakoiborwa onye oyo iga orwarete iga abaretu bwango nabare gocha obakwa mabare gose yatoka oyo baretwe iga akure nonye orenge korokwa onyinkwa gose orenge korokwa mose ase engencho abarwa ekagera gacha gosira bono omwana gakoiborwa kiaba ng'a oyo mabare iga iborwa ekero omogaka oria asirire ase igo orokwa mabare. Bono nabo ntagete toratigera igo rero goika ngaki ende naende nimbaretere ebipindi binde.